أشكو إليك أمورا أنت Исламский образовательный канал ТВ Насихат, делающий наставление, представляет. صبر ولا جلد. Жакъа нилъеда дуниялалъул рокъоб дунявияб жо бихьулаха, рараб минаби рихьула, рекӀараб машинаби рихьула, ретӀараб ретӀел бихьула. Нилъеца гьабулеб гӀамал бихьуларо, гъурущ бихьула, доллар бихьула, гӀарац бихьула, гьабулеб лъун бугеб гӀамал бихьуларо. Амма хӀакъикъаталда нилъ Аллагьас нилъеца гьабулеб буго гӀамал гьабун тӀагӀун гьаваялде ун испариться гъоб гьабулеб гьечӀо. Гъоб цо киб хъванги цо бал хъвалеб буго БетӀергьанас. Нилъеца гьабулеб буго гӀамал. БачӀине буго нилъеде къо, дун нилъеда жакъа бихьулеб букӀараб рукъзалги рихьулари, довги гьечӀел, рикӀкӀарасеб макьилъ гӀадин дуниялалда букӀараб, гъо рукъзалги дуниялалда букӀараб жолда гъобги сверараб. РекӀараб рукӀараб машинабиги, макьилъ рукӀараб жол кинги гъой заманалъ букӀараб игрушка ракӀалда букӀунаро нилъеда гьагъадинаб машинабиги, гьагъадинаб жолда машинабиги сверараб. Гьединабго цогидаб мина-къайги бихьулари тӀагӀараб кӀочон тараб. Ва амма жакъа дуниялалда нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал бихьун бачӀараб. Цо чияс, гӀалайгьиссалам, аварагасул хӀадисалда буго, хӀанчӀил рукъанасеб мажгит бананила цо чияс дуниялалда, Аллагьас гьесие алжаналда хъала балин абун. Илъ магӀна щиб кколеб, хӀанчӀил рукъанасеб мажгит балароха, гьедигӀанги кумек мажгиталъе гьабунин абун. Жакъа нилъеца гьабулеб бугеб гӀамал, гьел ратула нилъеда дура, абадияб рокъо жани хъалалъун сверун, цинги хӀурулгӀинзабазе сверун, цинги рахьдал жадул гӀоразе сверун, ялъунани гӀазабалъул гвандалде сверун, борхьазе сверун, гӀакъарабазе сверун. Жакъа нилъеца дуниялалда гьабулеб бугеб, нилъеца гьабунин анин абун нилъеца тараб гьеб гӀамал дуба бихьула. Жакъа нилъеда бихьулеб бугелъун бугеб, нилъеда жойин ккараб, гьаб кинаб нилъер сверухъ бущинаб жо тӀагӀун уна. لمن الملك اليوم, Аллагьас абулеб буго къиямасеб къоялъ. КъечӀелал цеве кинабниги махлукъ хвезабулеб буго Аллагьас. Ханзабиги хвезарулел руго, бечедал чагӀиги хвезарулел руго, миллиардералги хвезарулел руго, олигархалги хвезарулел руго, гӀалимзабиги хвезарулел руго, жагьилзабиги хвезарулел руго, гӀисиналги холев вуго кинаб махлукъ. Гьанже Аллагьас абулеб буго: «لمن الملك اليوم؟» Лъиеха гьанже ханлъи бугеб? ТӀокӀаб жаваб кьезе щвечӀелъула. Нахъе хутӀун гьечӀо щивниги чи. Жинцаго Аллагьас абулеб буго: «لله الواحد القهار». Жив цогояв, хӀалкӀвей кутакав, жинца жинде бокьараб жо билълъанхъизабулевлъун буго цогояв Аллагьасе бугила жакъа ханлъи. Ханлъини Аллагьасе кидаго букӀана, амма тӀокӀаб досухъ гурони тӀокӀаб чиго хутӀичӀеб заман бачӀунеб. Гьеб мехалъ тӀаде рахъуна инсан, махлукъ, гьеб мехалъ батула нилъеда, нилъецаго гьаб дуниялалда гьабун букӀараб, макьилъ гӀадин ккараб гӀамалалъухъ бихьулеб, долларазул пачкаби абизе ккела хӀалда, меседил гохӀал, долларазул цинги абулеб жо жакъа нилъер киян, долларазул пачкаби кин ракӀ балеб, гьединан ракӀ бохизабулелъун бугеб ухравияб магӀишат гӀуцӀун батула нилъеда доре щвараб заманалда жакъа кида гъоб гӀуцӀулеб? Жакъа дуниялда. Гьелцинги дуниял алжаналде ккарал гӀадамазулги бищунго ракӀ унтулеб жо букӀунила дуниялалъул рокъоб гӀадада араб заман. Щай? Щайгурунани, дубаги алжаналда жаниги рукӀуна даражаби. Досда бихьулеб буго, кӀиго ракагӀат жиндасан цӀикӀкӀун цо дуниялда барав чи, цо садакъа жиндасан цӀикӀкӀун кьурав чи, мажгиталда жаниб цо къоялъ жиндасан цӀикӀкӀун хьвадарав чиясе щун бугеб кӀудияб жиндасан эхедан араб даража. Вай, аман жинцаги гьабун букӀарани Аллагьасе лагълъи, гьадасда аскӀов вукӀинанин, гьадасдасан цӀикӀкӀун разилъун вугин БетӀергьан, жиндасанги гьедин разилъиларин абун, бищун ракӀ бохараб жо гьеб букӀунила алжаналда гьениб буго. Гьединаб жо бугелъул, диналъул вацал, дин яцал, Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб дуниялалъул рокъоб ругел заманалда къварал гьанибго толеб магӀишат гуреб, абадияб ва дуба батулелъун бугеб яшав, Аллагь разилъулеб рокъоб кколелъун бугеб яшав гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.